Nan rak chuak ṭhan hna i kan i lawm. Mihlun zong nan rak ra ṭhan hna i kan i lawm ti te kha van chim ka duhmi si. Tuni hi a biapi taktak lai a donghnak ni si caah hika a hmasa Pastor David Van Ceu Lian nih conclusion a kan tuahpiak ve lai. A lesson ah cun siamah Khime San nih a kan tuahpiak ve lai i a donghnak ah hika kan pa simi Reverend Dr. Cung Lian Hup nih donghnak a kan tuahpiak te lai i an kan cawnpiakmi ah atu hi Kawl holh hlan ah cun a hnit kan ti lai cu a hnit kha tu ni ah a kan chimh hna lai le khakha a sunglawi tukmi si le hohmanh a dih dongh tiang um ding in kan sawm hna ti te kha van langhter ka duhmi si. Hi nizan ah kan chairman nih a kan cawnpiaktu introduce a tuah dih ko cang hna le tuah ka van i zuam ti lai lo i tu ah a kan cawnpiaktu ding cawnpiaknak a voikhatnak cawnpiaktu dingah Pastor David Van Ceu Lian kutbenghnak in sawm hna usih. Zaangfahnak in mic um hna maw mic ka hi i chawvah pah ka hmang e. Thla van cam ta hna usih. Bawipa kan lawm tuk hringhran sungpar lenganak vialte zungzal nangmah ta si ko seh. Tuzing caan ah Bawipa devotion kan ngeih hnu ah Bawipa a dammi innchungkhar Khrihfa ṭha innchungkhar kan si khawhnak ca ding ah Bawipa biaruahnak kan ngei ṭhan lai. Nangmah kan in sawm, na Thiang Thlarau kan in sawm. Chimtu phuangtu ngaitu kan dihlak nangmah nih kan umpi ko sawh. Na fa Jesuh min lawng thla kan cam Pa Pathian. Rang nawn tein ka van kal ko lai. Caan hi 45 minutes lawng ka ngeih caah nizan ah khan tlawmpal ka van chimmi ah khan van kir ṭhan ta ning law. Kei ka focus bikmi hi Gen Z pawl hi ka focus bik hna. Thongkha kua kum sari in kum thong in kum hlei hnih hlei thum karlak a chuakmi mino hna a fawinak kan chim si ahcun kum hra in kum hlei riat kat kum hlei riat kar lak hrawng mino hna an sining hi tampi ka chimmi a si. Anmah pawl kong hi ka focus mi cu si. Anmah hna hi nu le pa hna kum 40 hrawng a simi nan fale an si. 35 le 40 le kum nga karlak a simi nan fale hi an si. Ka chim cang bantukin kum sawngah cunglei i nan fale hi cu a tlangpi in kum 20 le kum nga in a cunglei kan si hna i hi hna hi Laitlang nunphung Laitlang rak ṭhang balmi, Malaysia um balmi, Kaa zawn phak tikah high school level hrawng a thawkmi kan si hna i Laitlang harsaknak kan hngalh mah lawng si loin Laitlang i kan rak nun kan rak nun lio Lai culture le nunphung nih rak nenhmi kan si tikah Pathian kan va hngalh taktak lawng kan va hngalh cu um rih selaw mi upat ning maw common sense ka timi kha ṭhutdir ning khi kan kan thiam ngaingai. A ruang cu kan nunphung rak natmi kan si. Sihmanhsehlaw hi karum kan phak tikah generation gap kan ti lengmang mi kan kum aa dan ruang le ka zawn ṭhan ning cang aa dan ruangah an ṭhan ning kha tampi aa dang cang i nu le pa karlak ah pehtlaihnak kha tampi a chambau. Cu chambau mi cu ka hun ka hun chim list tam ngai ka vun chim i cu chambau mi chung in cun nu le pa kal kam lei siseh mino kam lei siseh ka hei chim i tu zong cu cu tlawmpal ka vun peh lai i cu chung cu zeitindah nu le pa nih ṭuanvo kan lak lai, Khrihfabu nih ṭuanvo kan lak lai i zeitindah kan dihlak in kan ṭanṭi hna lai timi kha kan hin ruahṭi hna lai. A dammi innchungkhar kan sinak ca ding ahcun a thianghlimmi ṭhitumnak kha kan ngeih hmasa hau i a thianghlimmi ṭhitumnak kan ngeihnak ca ding ahcun kan no lio tein khan ṭhitumnak kan rak hmuhning hrim kha kan rak i kan rak kan fian ngai kha Bible cawnpiak ning in kan no lio te hrim ṭhitumnak cu Bawipa sunparnak ca a si timi kha. kan rak hngeih ding kan rak hngalh ding ka biapi tuk mi si. Fale kan cawnpiak hna hna hlan ah hin nu le pa hi nan i dawt hmasa hau. Mi a biapi tuk mi si nu le pa hrim nan i dawt cikcek bak hau. Cathiang chung kan hmuhmi cu Efesa dal nga na 25 na kan hmuhmi cu vale hna Khrih nih Khrihfabu a dawt i an nunnak a pek bantukin nan nupi le ti nan dawt hna lai te bak si. Nupi le cu nunnak dihlak bakin dawt dingah Bawipa nih kawhmi kan si. Va le cu nupi le nunnak dihlak in dawt ding in Pathian nih kawhmi kan si. Cun nupi le hna zong Bawipa tang in i dawr bantukin nan va le tangah i dawr u. Hi cu tampi ka van chim ti lai lo. Siama kan siama nu le kan siapa nih tampi an chim cang i pa nih kan duhmi cu respect upat a si i nu nih an duhmi cu dawtnak a si timi tampi an van chim cang caah ka nolh lem ti lai lo. Nu le va tu zeitin nan in dawt lai timi tip kan pek bang hna lai maw? Tip pakhat pahnih tip te ruahnak cheuhnak te ka van pek hna lai. Nu le va dawtnak he a tlangpi in phun nga ke an hei an hei ṭhen zeitin na dawt lai timi khi. A pakhatnak ah dawtnak timi cu na hmurka in na dawt lai ti si. Ah, naa dawh tuk, na thiam tuk, kan dawt tuk, kan ngai tuk timi word of affirmations dawtnak te hmurka te chim lengmang ding si e tiah dawtnak lei in a thiammi hna nih an ti. Hi bantuk psychology lei maw a thiammi hna nih dawtnak te nih na chawn biak lengmang lai ti si. Cu a pahnihnak ah physical touch taksa i tonghnak i kuhnak maw i hnamhnak hei ti bantuk dawtnak te he kut i tlaihnak cun i pom khi tikhin minung khi kan i pom tikah khin an timi cu aa ngakchia zong khi tihin na pom tikah khin a thinlung khi a dai ti si a calm ngakchia a thinhung tuk mi va siseh a ngaihchia tuk mi te khin va kup law ka fa kan dawt tuk hi ti law a ngaihchiatnak vialte cu na kuhnak nih cun khi a daihter bia hau lo in khin nu le va zongah i dawtnak hi i kuhnak taksa i tonghnak nih hin tampi a ṭhawnter ee an ti. Cun cheukhat cu laksawng peknak maw laksawng i peknak kha birthday hna laksawng pek nu le ni hna laksawng pek nu le ni hna theih lo chuah ni hna theih lo zeitik dah kan um kan i ṭhit um hna theih lo laksawng cu i pek bal lo cu dawtnak kha a ṭhawng kho lai lo ca cun siama nu nih kan cawnpiak bantukin non tai u timi te kha laksawng i pek hna maw atu chan hrim cu ka chim bantuk khan a bikin mino deuh couple deuh hi cu kum 40 le kum nga tang hi cu hi cu nam practice hrim hau nan practice hrim lai 40 kum nga tang paoh cu maw upa deuh hi cu kan hei theih thiam cang hna mano deuh hi cu no deuh hi cu laksawng zong rik pe hrimhrim u cun quality time caan tampi i pek fale te kha he salon maw nanmah pahnih te lawng in khan date hna va kal u rawl hna va ei ṭi u la hna va share u vacation hna va kal u Hei ti bantuk mu. Khi bantuk te khi an duh ngaingai dawtnak ah a ṭhawnter cu si an ti cun act of service thil tuahpiak a tuan a tuah tawnmi rawl he rawl a chuan tawnmi hna kha rawl ka va chuan piak hei ti bantuk thil hna teih va bawmh hei ti bantuk thil va tuah piak i va tuahpi kha cu pawl he dawtnak siama nu nih van chim tawnmi act of zei kan ti lai nawn toih timi kha maw hi nawn pawl hi tampi nan toihnak nih khin nan i dawtnak khi a ṭhawnter chinchin lai timi te kha nan theih cangmi cungah khan van chap chih ka hun duhmi si. Nu le va kan i dawtnak nan i dawtnak a chambau ruangah hin fale hi fale hin dawtnak timi hi kan hmuhmi hi a tlawm deuh. A ruang cu environment kha a ṭhangmi kan si ngakchia cu mu hmuhmi ngakchia hi kan zakhat chungah kan hmuhmi 90 hi kan i ṭhanpi. Kan theihmi hi zakhat chungah 90 cu kan philh. Mi hi ngakchia le kherhhlainak le a thiammi hna nih timi cu ngakchia cu an hmuhmi a bikin kum li kar le kum riat kar hi cawnpiaknak caan ṭha bik si i an hmuhmi thil hi zakhat ah 90 an i cinken i an theimi thil hi zakhat ah 90 an philh. An ṭialmi hi zakhat ah 40 an i cinken. An relmi hi zakhat ah 30 lawng na cinken. Hmuhmi thil hin an ṭhang bik ti si. An hmuhmi an theih dawtnak kha tampi an hmuh tikah aw dawtnak kha zei a si ti kha tampi an pemh ve lai i caan tampi ahcun ka pa kha ka ti tawn cu ka pa ka nu hna hi lai thil ah tu a caan ah naa dawh tuk van ti zihmui hna hi van cawk piak tuah zihmui hna van kap ve nangmah nih motor innka hna van hon piak tuah ka ti na hrut maw a ka ti cu hru hru a rel ka pa sa lo pa tu na khan crusade ka tuah i na nupi na dawt lai cu cu na tuah lai ti kan nih cu cu kan i daw lo kanmah zophei ning khan ungke nu ti au cu zophei nan si ahcun ungke nu hlan lio cu tin rak au tu cu ka chok hlei ti au ve cang ka chok hlei ti au le a thlum ngai ngai ka chok hlei ti au cun kan dihlak khin ah ka pa nih na khi khin kan ti dih chim duhmi cu dawtnak te ṭhawnter kha fale hlan ah khan nanmah karlak ah rak si hmasa timi te kha ka hei chim duhnak a si. Cun hi cu ka chim duh ti lai lo. A pahnihnak ah nu le pa nih fale cawnpiak hlan ah hi te hi nan hmuh thiam rih haumi cu Bible ca nih a kan ti bantuk fale cu Pathian sin a rami thluachuah rosung bik an si timi te kha Bawipa nih thluachuah a ka pekmi a si timi te kha na van hmuh thiam hmasa hau. Cu na van hmuh thiam tikah chim a ngeih lo ah siseh zeitin um zong ah khan aw Bawipa thluachuah a si timi te na van theihter ṭhan lengmang ahcun na dawtnak kha na dawt tuk hleipi ah khan na lungsau chinchin lai. Zeitluk hrokhrawl hmanh seh, zeitluk chim ngai lo um ko hmanh seh, Bawipa thluachuah ṭhiamṭhiam a si. I nangmah na ta an si lo, Pathian ta an si. Cucu Salm fungza le fungkul le fungsarihnak ah fiang te kan hmuh. Phungthluk bia chung zong kan vun rel tikah fapa le fanu an sunlawinak tam tuk kan hmuh. Cucaah cun thluachuah an si timi te kha nan vun hmuh thiamnak ca ding khan a biapi tukmi a si. Cun fale chimhhrimh le cawnpiaknak te tlawmpal te kan vun kan vun kal ṭhan lai i Bible rang nawn ka van kal ko lai maw caan kha ka ngeih tuk lo caah khan cun ka duh ka duh ka duh ning tluk in khan ca kha ka rak ṭial manh lo i a ruah zia tu van ka thiam ko law. Fale cawnpiak hi Deuteronomy ngan paruk siseh, phungthluk bia dal 20 dal hnih siseh, Efesa chung siseh, phungthluk bia kan hmuh. Fale cawnpiak chimhhrimh timi hi nu le pa rian bak a si te kha Bible ah tam tuk kan hmuh i al awk ṭhalo ka si. I zeitindah nan cawnpiak hna lai i zeitindah nan chimhhrimh hna lai timi tu kha tips kan pek ve hna lai maw? Tips ka van chim ṭhan lai. I Gen Z pawl kha ka van chim ṭhan ta lai. Gen Z cu hihi kherhhlainak thiammi pawl nih van tuahmi si Mirang holh ka ṭial i chim tu kan van chimh hna lai. Technology hi teenager a simi nih nikhat ah hin nazi 7 in 10 karlak a hman an ti. Cucu phone aa tel, iPad aa tel, TV aa tel, mu technology a simi paohpaoh thil kha nikhat ah nazi 7 in 10 karlak hi a hmuh peng an ti. Cun ngakchia kum 12 a si cangmi hi America ram chungah kum 12 a si cangmi hi a tam deuh cu nu le pa sualnak video a piak ah an zoh cang, an rak hmuh cang. Kum 12 an si hlan ah a tam deuh hi cu. Mah hna cu kum 10 an si hlan ah an rak hmuh cang hawi an ti. Cun sianginn an kai cumah lio ko bu ah hin 41% nih hin cucu an zoh an ti siangkai lio ah, siangkai chungah. Cucun cu lawng cu siloin 94% nu le pa nih hin fale game an i celh tuk ruangah lungrethei an um an ti. I ngakchia hi zarhkhat ah a tlawm bik suimilam 15 hi game ah an hman. Game celhnak ah. Game celh tikah computer i game va celh, mah cucun Xbox timi le PS4 timi va celh, cu lawng si loin telephone le iPad hna in a celhmi vialte khi game a si dih. Cu vialte cu kan an tuak tikah zarhkhat ah a tlawm bik hi suimilam 15 game na celh ti si. Cun game chungah khin zakhat ah 60 cu midang i celh khi si. Game na celh te khin midang aa rak celh ve mi he kan rak i celh. Tahchunhnak ah state dang ummi hna he, inn dang ummi hna he, ram dang ummi hna he na celh ṭi hna mah game kha. Caan tampi hi reality timi mu hi va chawhva hmaitonh in nunnak in khan mino tampi hi thin tampi hi tu virtual reality an ti cu cu sullam cu online in game in va theihnak ah khan an lung um deuh. Nun taktak nak in khan online nun kha an lungthin a tampi um deuh ti si makha. Hi source kan van laknak pawl si. Cun nu le pa nih hin zakhat zakhat chungah 70 nu le pa nih hin an fale video game kong siseh cu bantuk pornography kong ah khan lungrethei an um ee tiah Gen Z i nu le pa pawl an lungretheihnak a si. Cu kanmah Laimi zong hi kannih hi thawngṭha chimmi le ngakchia caan hmangmi kan si tikah nu le pa nakin tam deuh kan van theih kho men kannih hi. Voikhat cu kei khi inn ka len hna ah khin an computer hna ka zohpiak ka hmang hna. Kan i Laimi cu innpi ah khin computer chiah kan hmang cu. Browser timi khi Google le Ethernet timi khi mu Apple nan ngeih sin Safari ti kha si lai. Cu khi va hmet u law cu a kam le ah khan setting timi um lai. Setting timi tanglei nan hmeh khan history timi um lai. History tanglei nan hmeh ah khan an rak zohmi vialte a lang dih lai. Pakhat ah innchungkhar cu kan lut ciammam e. A piak ah lawng te bak si X X X X N X X lawng te bak rak si. Cucu an fapa te cu kum kum hra lawng si an rak thei lo. Voikhat cu game an kahnak ah khan an rak i share ko cu mah ka chimmi online ka timi kha mah khan rak i kua hna. Atu lio a lar ngaingaimi cu anime hentai an ti. Cartoon cartoon pakhat le pakhat sualter khi si. Mah kha online na kua hna. Mi nu le pa tampi nih cartoon an zoh an zoh ko rua tian rak ruah. E tu Phiri Township zong ah khin voikhat police an hruaitu pa a lu bik pa kha a khar ka van zoh ta lo amin amin na David Stalcup ti si le amah he cun kan i tong i ngakchia pawl hi a taktak nak in khin cartoon nih sualnak tuahmi an rak zoh duh e ti sianginn ah khan tu sianginn computer cu sianginn ah cun zei dan zoh timi khi an theih dih cu. E mah kha nu le pa zong nih zeitin ah nan control lai timi kha kan vun chimh hna lai mu. Cucu si i lungre thei takin kanmah Laimi lawng si loin khan anmah Mirang zong kan rak si cio ve ko. E mah kha a si. Technology ruangah maw technology ruangah access su thil ṭhalo thil an theihmi an hngalhmi ka tam tuk. Cun cucaah cun mah American Academy mah hna nih hin statement an chuahmi cu mi hi si. Kum hnih a tang hi cu technology pe hna hlah un ti. Cun kum hnih le 12 karlak hi cu nikhat ah suimilam pakhat lawng tong hna selaw an ca ṭha bik e an ti. Mah cucun teens le adult hi cu nikhat ah suimilam pahnih lawng hi tong selaw kan ca ngandamnak bik si lai e tiah American Academy nih an chuah. Cucaah cun nulepa hna nih zeitindah technology lei ah hin ṭuanvo rian zeitindah nan fale te nan control hna lai timi tips kan pek hna lai mu. Khi mah a kam lei te blue light ka tuahmi te khi YouTube ah zoh zoh khawh si. Nan YouTube zong ah khan kan kan kuat te hna lai a rami vialte nan duh si cun. A pakhatnak screen time zeitluk tiang dah a phone hi a iPad hi tong selaw timi kan set na phone ah a phone ah setup na tuah piak khawh. Nazi pahnih cung a tong ahcun a fung thi seh tiah khin na tuah piak khawh. A fung lawk seh ti khin na tuah piak khawh. Cucaah cun nu le pa hna nih nan fale kha an limit mu an duh zah paoh va tongh si loin khan caan suai piak hna u. Pakhatnak ah mu nikhat ah suimilam pahnih, pathum, pali caan suai piak hna u. A pakhatnak ah mu a pahnihnak ah tongh caan ser piak hna u. Ha na homework tuah ta na ih hnu cun tong ti hlah hei ti bantuk mu. An ih hnu le bang ahcun an fung ka chut ko hna u. Ngakchia tampi hi zingka an thawh khawh lonak a ruang cu an fung kan zoh tuk i zingka an tho kho lo. Cun fung zoh tuk tikah mit a ba cu mit a ba. Cun mit thanak a rawk. Blue screen zoh tuk ahcun mit a rawk cu. Cun siangkai mi tampi hi blue screen protector eye protector ke kan ngei. Kan banh salo le kan mit ah khin kan i chiah. Kan kan glasses ah khin maw kan banh chih. Cun dongh caan serpiak hna u. Kei ka farnu hi a fale khi ninga ni zanlei lawng a tonghter hna. Ninga ni zanlei lawng lawng ah fung nan tong lai ti hna. Monday to Thursday an tong lo. Ninga ni zanlei tu khi suimilam panga nan tong khawh ti hna. Takhan hei chuar piak hna. An ca cu hei ṭha ngai ko. Cun cu bantuk in khan caan rak serpiak ve hna law ti kha ka hei chim duhmi cun restriction tuah piak hna u. YouTube zong khi kan nau le tampi cu zoh lo ding tiang an zoh dih cu Facebook zong zoh lo ding tiang an zoh dih mi khi restriction tuah khawh si. Kha aa khong deng mi mi minung pakhat le pakhat aa that mi hna a langh su ahcun aa block ding khi tuah piak khawh si. Cun ṭhatlonak a langh sual si cun aa block ding khi tuah piak khawh si. Culawng silo app kip khi mu fung in dong lo app kip ah khin parental control tuah khawh a si. A sullam cu an duh ning paoh an zoh kho lo. A ṭha lo timi paoh kha a langh sual si ahcun amah le amah kha that thluahmah. Mah cucun atu mino hna nih an uar ngaimi TikTok nan van theih ko lai. Voikhat cu kan unu pakhat nu nih a ka chawnh cu ah ka fanu hi khuachia hna nih a chung lu cang ko rua. Ah rak ra ta law thla rak cam piak ta a ka ti cu ka va kal i a fanu cu mi te rak tuah peng te hin. Fungka rak chia i chun i tlak te rak lam cu te hin. A nu nih a chungah ka chia rut rua te. A ka chia tak. E khi bantuk an zohmi thil ah khan content timi thlen khawh si. Atu America ram ahcun TikTok kan zoh tikah khi bantuk lam tuktek mi i soinak tuktek khi a um. China ahcun TikTok kan zoh tikah khi a contact an thlen i fim cawmnak lawng te um. Zeitindah kan fale na caan thiam lai ti fim cawnnak lawng te kha content an rak tuah. E kanmah zong kha mah content thlen khawh si. Kannih Laimi cu Facebook kan zoh tikah news lawng te si mu. Mah kha news nan zoh tuk ruangah khan news lawng te a chuak cu. Google le inn hna kha va zoh law inn na zohmi kha Facebook ah lang lai. Ziah mi hi innpi lang hna na hei ti lai. Motor hna na hei zoh ahcun na Facebook ah khan motor pi lang lai. Ai motor pi lang hna na hei ti lai. Mah kha anmah le anmah kha an rak i ei. Khi na zohmi pakhat le pakhat kha an rak i connect. Cu bantuk si content kha thlen khawh si. Hi ka fa nih Facebook a tongh tikah siangkainak lawng te lang seh tiah khan tuah khawh si. Mah kha content kha kan thlen khawh si i mah zong mah zong kha YouTube video in zoh khawh si. A fawi te nan thiam ko lai. Online thil cawk hmanh cu kan thiam ngai cu. Amazon Amazon i thil order hmanh kan thiam cu kan thiam ko lai. Mah kha nu le pa hna nih content kha rak thlen piak hna u. Hi pawl nan tuah tikah hin tampi nan fale te nih an hmuh lo dingmi an va hmuh sual nak hnga lo tampi khamnak a tuah lai timi te kha tips kan van pekmi hna si. Cun kan nizan kan van chim bantuk khan fale te biaruah kha a biapi tuk. Zeitindah fale bia na ruah hna lai timi tips kan van pek rih hna lai mu. Fale bia na ruah hna tikah khin tapir bia ruangah lo cu biaruah khawhnak caan na ser hau. Fanu si ahcun tahchunhnak shopping hei kalpi tahchunhnak maw example shopping na kalpi pakhin oh ka fa biakinn naa pum lai maw na hei ti pah lai na hei cawnpiak pah lai na hei biaruah pah lai thil na hei cawkpiak pah lai. Hei bantuk khin cawm chimh biaruahnak caan cawnpiaknak caan te ka ser. Khi maw opportunity te khi mirang nih cu teachable moments an hei ti. Kanmah khi bantuk cawnnak lei a kaimi an kan chim lengmang. Teachable moments na ser lai an ti. Jesuh Khrih khi tahchunhnak ah maw Jesuh Khrih khi an hei lak tawn i Jesuh Khrih cu teachable moment ser thiam tuk ser thiam tuk cu tahchunhnak ah Farasi pawl an hei ra i Zakhia kha an hei soi Zakhia inn ah tlung ding kha an hei soi a timi hna cu oh mi fapa hi mithiang mi hna le miṭha mi hna khamh awk a rat ṭung lo misual mi hna khamh awk a pei ka rat ko cu hei ti bantuk maw khi teachable moment ser khi Jesuh Khrih thiam tuk cu bantuk in khin kannih zong hi teachable moments tahchunhnak a um lomi pi kha na fapa kha tahchunhnak bawlung chuih hna hei uar ngai hna bawlung chuih kha mi va thlah va don te selaw nangmah hrim nih va thlah va dong law motor cung ah khin bia va ruah mongh lawng si lawn mu kei hi kan pastor pa Reverend Ngun Kham he kan kong lam kan thei dih khua kan tlawng ti peng i bia kan ruai kan ka tho taktak hei chim numi cu ci bantuk motor mongh le biaruah hna ke fale ca ah khin biaruah caan cawnpiaknak caan a ser a ṭha na fa na don na thlah hi te bantuk mu cun a um lomi pi khi thil va tuah pi law a huammi kha cu cu ah khin bia va ruah hei te bantuk hi a ṭha ngai cun bia na ruah te khin upa chawnh bak in na chawnh hau atu chan ngakchia cu ei ka fate ti ngakchia chawnh na chawnh si ahcun a ngai duh lai lo upa chawnh bak na chawnh hau nang ma ṭhi upa lungfim chawnh bak na chawnh hau a ruang cu thil a theihmi ka tam tuk cang information kha technology ruangah khan mu cun eye contact na pe zungzal bia na ruah pa na ka fapa te na zoh lo hna bia na ruah cun a ngai duh lai lo eye contact te mu mi ṭha te na zoh lai kei ka pa hi a lam lam kal buin biaruah hmang cu a kal le pa bia kan ruah cu a kan zoh lo tikah a lung a lut lo cun na fa na fanu na fapa amah te biaruah a herh caan ka um amah te biaruah herh caan amah te na ruah lai cun an dihlak unau dihlak biaruah herh caan kha an dihlak an bia na ruah lai cun nu le pa na hi nan theih hrim haumi cu an na fanu na fapa nih an chimhmi kha a unau sin zong chim ṭhan hlah aho sim sim chim ṭhan hlah confidential in chiahpiak khi zeihmanh zong a si lo kho men nate confidential te chiahpiak mah te kha amah ca cu a sensitive tuk mah kha amah ca cu a biapi tuk Cun hawikom bantuk hi umter. Hawikom bantuk hin a hawikom bantuk hin maw a hang out ti khomi bantuk in khan i umter. Khi saya le ngakchia dirhmun ah khin cun a duhmi bia an chim duh ngam lai lo. Laitlang lei cun sianginn na kai tikah sia nih ṭha in ṭha te kan ṭhutter kan dirter i sia te chimmi lawng kan ngai kan mah lung um bia chim kha a um ti lo. Sihmanhsehlaw hika ram ah cun kha sia te nan cawnpiak hna tikah question na ngei maw biahal na duh maw na chim duhmi comment sharing questions te khin an tuahter peng hna. Input te kha maw an duh peng. Cu tikah saya le ngakchia dirhmun upa le ngakchia dirhmun na umter peng si ahcun lungduh bia aan ruah ngam lai lo. Hawikom te um ṭi u law. Cutikah nan um ṭi tikah nungak tlangval kong hna zong an ruah kho men ko. Khi a lungduh bia zong kha an ruah lai. Ka biapi ngaingai. Cun tinhpiakmi na ngeihmi kha ka pa Nancy pa nih a chim bantuk khan tinhpiakmi na ngeihmi na zumhnak kha ṭha tein na chimh hau. Bia na ruah pa hin khan hi ka pa na pa cu hi ka zumhnak si hi na pa cu hi hi ka dirhmun si ti kha cu bantuk biaruahnak tu ah khan cawnpiak lo in khan a ruah tu khan va ruah te. Tuk ruah khin tips ah a ṭha ngaingai. Sunday school, Sunday school teacher training bantuk in kan chimh ko hna hi. Cun cawnpiak ning te tips kan van pek rih hna lai maw? A tuah lengmang ko mi thil le a theih ko mi thil kha chim ṭhan lengmang duh hlah. A ai tu na puanter lai ma kha. Tahchun ah kheng ṭawl ti na fial cang a ka ṭawl te ko lai hi ti na chim ṭhan peng ah cun a thing hung chinchin lai ma kha tuah cang tuah cang na ti si cun a hnu ah cun kheng vialte zong khui dih lai. Chim ṭhan peng fial ṭhan peng kan duh lo. Cun na cawnpiak tikah khan nangmah nih umpi hrimhrim ve tuahpi hrimhrim ve. Caan tampi cu an nam kan nam hna cu kha Bible ca rel ti kan nam hna cu kan chuih pah hna kha Sunday school va kai thla va cam ti kan chuih pah hna kan nam hna cu tin na kun kut in na tlaih lai kha Bible ca rel ti usih thlacam ṭi usih, biakinn kal ṭi usih tiah a hruai te na hruai lai i na umpi lai, nang hrim na khan na tuahpi lai. Tihin hmun na phiak lai he, tihin ihphah na bil lai he, na ihphah bil ti si loin khan na bil lai he, tihin rawl na chuan lai he tiah na hruai lai i na tuahpi lai. Cun bia an bia nan ruahmi lungthlitum bia nan ruahmi hna anmah tuk nak ah hmang ṭhan hlah zeitik hmanh ah lungti oh cu cu na si hi khan na ti ṭhan lai lo. Bia biathli tein nan ruahmi kha anmah siknak le anmah tuknak ah zeitik hmanh ah hman ṭhan lo ding si lai. Cun na cawnpiakmi paohpaoh kha practical in tuahpi zungzal. Cun awnem tein khan chimh an duh bik an nih hi cu. Cun mi hi nu le pa hna kan ralring hau bakmi cu family pumhnak hi na duhmi paoh chimhnak si lo. Kan innchungkhar family pumhnak kan tuah cu ka nu a ser bia sau tuk i pum kan ti kho lo. Ka pa nih oh tu cu ser bia chim ti hlah seh thlacam cah lawng seh ti thlacam cah ṭha a sau tuk i tu cu thlacam cah am ti hlah seh kan ṭhu lai kan cam lai dih lai ti. Family pumhnak hi cawnpiaknak si lo, family pumhnak hi chimhhrinnak si lo, family pumhnak cu Pathian thangṭhatnak si. Pathian bia ti rel ko u, hla sa u, thla cam ṭi ko u. Kan nu le na cun nan i thaw riangmang he. Ka kalnak kip paoh si cu keimah li keimah hna an rak ka cawnpiak cu. Pastor na si le cutin na ṭhu na dir lai. Ke thing le lung le laitlang um lio ka kong na kan chim dih le ngakchia ca khan a boring tuk cang. Pathian thangṭhatnak caan te si ko family caan cu. I cawnpiaknak caan cu nang caan dang te ser ve ko. Hi teen teens pawl nan celh lo. Voikhat cu kut ka thliar tan hna cu kha crusade kan tuah i kha family pumhnak ngeimi nan kut van thliar tuah u ka ti hna. An thliar i panga lawng an thliar. Ziah dang pawl cu nan tuah lo maw kan ti. Kan ngei ko nain kan na pum huam lo an ti. Ziah ka ti hna it's too long. Ka nu nih a ka sik peng. Ka pa nih a ka sik peng an ti. Pumhnak tu ah khan pumhnak a do siknak kan rak hman hna cu. Pathian bia tu in kan tuk kan velh hna cu. Pumhnak cu Pathian thangṭhatnak a si timi te kha nan theih cang ko mi cungah khan thazaang pek kan duh hna. Cun cawnpiak caan te ka theih ding. Every day khi cawnpiak hau lo cu fale khi. Nifatin te cawnpiak hau lo. Tahchun ah zarh khat ah nikhat te khi caan te na ser lai. Tahchun ah thla khat ah maw ni thum te na ser lai. Cu caan te ahcun ka fa ka cawnpiak lai timi te tinhmi planning te ngei ve law. Inn na rak ṭin pah hna, na re thei pah hna, na fale na cawnpiak si ahcun na duh lo ning bia an ruah ahcun nangmah le na re thei, na tha le ba velh fawi te cang. Cawnpiaknak caan te kha a caan te kha ser, a caan te theih. Ah, na fa hna a lung aa lawmh lo, siangkai siangkai an re thei tuk ve cu mi hi rian an ṭuan bantuk in siangkai an re thei ve. Caan cawng pressure tampi an ngah. An hmak hna chiak pah quiz nan tuah i an hmak hna an hmak hna chiat pah cun an lungre thei ve. Cu tikah stress tampi he an rak ṭin. Hawi le kom ruangah maw an rak ṭin i cu nan sik chap hna si ahcun depression ngah nak fawi te. Ka chim bantuk khan Gen Z an sensitive tuk, an lau fawi, an ngaihchia fawi tuk. Cucaah khan caan serpiak kha biapi tuk timi te kha. Cun fa, fale nih nu le pa, nu le pa hi cu Bible cawnpiak bantukin kan upat hna ding le kan in ṭihzah ning hna hi kan ṭuanvo bak a si. Upat ṭihzah tikah nu le pa hi a tawlri nan ngei tinak si. Kanmah cungah a tawlri nan ngei. Nawlngeihnak nan ngei. Fale upat ṭihzah timi hi nawlbia pahra chung bak aa telmi si cu. Fale nih nu le pa upat ṭihzah timi hi. Cucaah a biapi tukmi si. Nupi le pasal kan ngeih hlan paoh cu nu le pa kut tang ah kan um. Kum 30 kan si zongah, kum 40 kan si zongah me kan kan fian bak hau. Kanmah te innchungkhar kan dir hlan paoh cu nu le pa nanmah kut tang bak kan um. Nanmah nawlngeihnak kut tang kan um. Nate innchungkhar kan dirh ti kan dirh tik tu ahcun innchungkhar kan ngei ve cang i nan i thlak tuk ding si ti lo. Ate kan thei thiam hau. Caan tampi cu nupi le va kan va ngeih tik zong nan mah kuttang ummi kan lo ri cu. Na nupi na daw lo e, na nupi cu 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 si e. Cu ruang khin Laimi kan van chim cang bantuk khin nu le va ah ṭhanmi ruang tampi hi chungkhar ruang tu rak si. Aho ho timi ah khan maw kan rak chim cangmi ah khan kan sia te nan chim cangmi ah khan nupi pasal kan ngeih hlan paohpaoh cu nanmah kuttang kan um. Kan upat hna kan in ṭihzah ning bak hi ṭihzah ding hi kanmah rian bak a si. Cu kan cu kan in ṭihzah mi hna nih cu Pathian lung a lawmhter i Pathian a duhmi ngakchia le Pathian duhmi nan fale nih cun kan upat hna le kan in ṭihzah hna ding bak hi a si. Zuding su ei zei bantuk nan si zongah nu le pa sinak ah cun upat bak hau ko. A bia va ngaih dih ka ti lo maw upat ṭihzah. Zeitluk hmanh in na nu na pa mino um hna sala ka hei duh ngai hna. An fim zongah an fim lo zongah zeiti zeitan va si zongah na nu na pa an si caah upat ṭihzah ding bak kha kan ṭuanvo si ko. Caan tampi cun fale nih nu le pa zei rel lomi kan tam tuk cu. Cu nu le pa hi nan tha chia bak hlah seh. Nu le pa tampi thazaang pek an duhmi hna cu nan fim tuk. Fimnak hi a tlangpi in phunthum kan hei ṭhen khawh. A pakhatnak ah fimnak cu thlarau fimnak kan ti lai. Pathian sin a rami thlarau fimnak maw a um. A pahnihnak ah experience kan ton cangmi fimnak um rih. Cu a pathumnak ah siang kan va kaimi fimnak. Nu le pa cu thlarau fimnak nan ngei cu. A pahnihnak ah experience nan ngei tuk. Nan experience hi Harvard University zong va cawk khawh si lo, va kai khawh si lo, va cawn khawh si lo. Vawleicung Oxford zong va kai, sianginn ṭha bik hna va cawn khawh si lo. Nan experience hi tlanglo rak thlo balmi nan si, khuate rak sa, khua rak sa balmi nan si, Malaysia hna rak um balmi nan si, India hna, Thailand hna, asylum hna, Guam hna nan rak um, ka nan phan, nan theih bal lomi holh nan phak bal lonak hmun ah nan kan cawm khawh. Hi vialte experience nan ngeihmi, harnak phun zakip nan rak tonmi, ningzah nan rak, nan rak tonmi tam tuk nan ngei. Cu nih cun lungṭhawnnak an pek hna i cu nu cu fimnak an pek hna. Cu pawl cu nan fale cu pawl cu nan fale tam tuk nan kan cawnpiak khawh. Ka pa nih India lam a rak cawh lio kong hna a ka chimh ah hin ka khuaruah ka har. Kum 15 ka si ah India lam ka rak cawh i pe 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 lawng kan rak chum pe kan rak ei timi hna a ka chimh ki an a rak chim mi oh kum 15 sa cang mi lam hna rak cawh. Ka naupa kum 20 kum ruk si cang cu. Ka naupa cu kum 20 kum ruk si rian zong ṭuan rih lo tikin khua ka ruat i fimnak tampi khi a ka, a ka pek. Ka hei chim duhmi cu nu le pa hna nan experience khi sianginn ah kan cawng kan cawn khawh lomi experience nan ngei. Rak kan share rak kan chim u. I Mirang holh thiam hi fim si lo cu. Nu le pa holh tampi nan thiam cu. Mirang holh thiam ruangah fim timi um lo. Vawleicung a fim fim timi hi Mirang holh rak thiam in um lo cu. Tahchunhnak ah maw kan pa kan Khrihfa nih kan pa bak kan timi Martin Luther hna hi Mirang rak si lo cu, Europe rak si cu. German maw? Paul hna hi Mirang holh rak thiam lo cu. Greek holh na ca rak ṭial cu. Hei chim cu Mirang holh theih i fim si lo ti ka chi ka chim duhnak mu. Nu le pa hna nan fim tuk. Nan sin ah tam tuk cawn ding kan ngei. Experience in siseh thlarau fimnak tam tuk nan ngei. Cucaah khan ka fale te ka cawnpiak thiam hna lo eh, ka fale te ka ti thiam hna lo eh ti kha ti citcet hlah u. Nan fale zong te nih an in zomh te hna la seh, an in zomh te hna si ahcun Bawipa nih bia ceih te ko hna lai. Cun nu le pa te nih nan fale te zeitik hmanh ah kan ṭih hlah u. Cheukhat nu le nu le pa cu fale te ṭihmi kan tam ngai cu. Fale te zeitik hmanh ah ṭih hna hlah u. Pathian thluachuah an si. Nangmah na fale an si. Na thi-san chuakmi na fale an si. Cawnpiak hna. Cun fale nih nu le pa nan nawl hi kan ngeih nan bia kan ngeih bak ding si. Nan bia kan ngeih bak ding si. Ka chim bantukin nu le pa nih nan Jesuh Khrih hrim zong khi kan zoh tikah Jesuh Khrih nunnak Filipi dal hnihnak kan fiang te kan hmuh khawh a si. Pathian tluk si awk sinak cuh awk ah a rel lo i sal sinak tu kha aa lak i nawlngeihnak kha vailam cung thihnak tiang a in. Filipi dal hnihnak ah mu. Isaac kha van kan zoh tikah a pa Abraham nih raithawinak ah a kalpi. Amah bak kha a ṭem i biakṭheng chung a chiah i thawi ding tiang ah khan a caan phan. Sihmanhsehlaw a pa nawl ngai rih. Nu le pa nih hin fale nih hin nan nu le pa sinah nu le pa nawl kan ngeih tik hna kan upat hna tik hin thluachuah um hrim ti hi kei zong zakhat zakhat ka zumh bak mi si. Ka experience ve. Nu le pa hna nih fale cungah dawtnak nan ngeihnak hi a ngan tuk hringhran. Nan bia kan ngeih tikah hin kanmah hrimhrim hi kan nun a dam i thluachuah kan hmu. Kei hi kei ka nu le ka pa siangkai balmi zong si lo, ka pa hi tangcheu si, ka nu zong hi siangkai balmi si lo. Sinatein ka pi zong a kan nunpi rih i ka ngakchia tein ka theih zungzalmi cu thla an camnak a si. Tutiang ka pa cu dei lei pali hin thla cam peng, pathum pali hin thla cam peng i an aw te kan theih peng. Thla an cam peng, cun family pumhnak kan ngeihpi peng. Cun fale te zong nih cutin kan ṭhan tikah kan nu le pa kha tampi ahcun kan upat ve hna, kan ṭihzah ve hna tikah cu ruangah cun an fale te zong thluachuah kan hmu ti hi tampi ka khua ka ruahter i cucu ka zumhmi a si. Fale hna nih hin nu le pa kan upat hna tikah hin kha-ong kan tong hrimhrim ti kha ka hei chim duhnak. I cucu kanmah millennials nih kan experience bik rua ti ka ruah. Atu Laitlang i a ṭhang i Malay a ṭhang hi ka zawn i upa hnu a phanmi maw kanmah ṭhi rua pawl nih hin cu te cu kan tep bik rua ti ka ruah i tukar a ṭhangmi cu caan caan cu nu le pa hna kan zaangfak tuk ve hna cu nan fale te nih an sia an rak ṭin nan zei nan rel hna lo bia zong nan ruah duh hna lo inn khan tawh an hrenh khum i king zong an duh lo vel le thong ka tla su ti nan phang Caan caan cu nan mawh hrimhrim ve lo. Sihmanhsehlaw nan lungdong hlah u, thlacam ko u. Pathian bia cawnpiak ko hna u. Timi te kha thazaang pek vun pek kan duh hna. Cun a donghnak ah fale nih hin nu le pa hna nan kan chimhhrimnak le nan kan cawnpiaknak hi kan ngeih bak ding si ko. Thil sual kan tuah tikah cucu ṭha lo nan kan timi punishment maw fawinak cun nan kan intermi siseh nan kan cawnpiakmi vialte tangka kong ah siseh nu le va ngeihnak kong ah Laimi nu le pa nih nan kan cawnpiakmi bikmi cu nupi ṭhitnak le va ngeihnak kong hi si tampi cu mu. Cucu cu bantuk cu na ngeih lai, cu bantuk cu si lai, hei ti bantuk. Cun tangka cu cu cun nan hman lai, nan kawl lai. Nan kan cawnpiakmi vialte hi nan fale nih hin ngai hna u selaw tampi kan nun ah kan nun a dam lai. Tampi ahcun nan fale hna hi kan lung rak hak tuk ve. Ngeih ding khi kan rak ruat lo. I zakhat zakhat kanmah pal rak si ve. Fale tampi chimh khawh lo tiang kan rak umnak hi nu le pa nan daithlan ruang zong cu number one cu rak si. A pahnihnak hi kanmah leikam zong kan rak si ve. Kanmah leikam hrimhrim ah hin fale nih hin kan rak chambau tuk ve. Fale nih upat awk tluk kan upat hna lo i ṭihzah awk tluk kan nan ṭihzah hna lo i nan bia ngaih awk tluk kan ngai lo i nan chimhrimhnak le nan, nan kan cawnpiaknak hi ngai ding tluk in kan ngai lo. Cu ruangah hin lam tampi kan rak pil sual ve. Sihmanhseh cu chimhhrimhmi fale cu a lam a pial sual thai bal lo. A ruang cu Baibal ca chung fiang te kan hmuh. Phungthluk bia dal khatnak ah zoh hmanh rel hna hmanh a si. Ka fapa, na pa cawnpiaknak cu ngai law na nu ṭhithrualnak cu philh hlah, hlaw hlah. Zeicahtiah na lu caah aa dawhmi pangpar ṭhirual an si lai i na hawng caah pumṭhek thi, thi an si lai, a ti. Phungthluk bia dal khannak van tiri mi cu hruainak a um lo a um lo tikah miphun kha a tlu tawn sihmanhsehlaw fimchimtu tamnak hmun ah cun himnak kha a um. Nu le pa hna nih khin nan kan chimhhrinmi khi vuk ti khin thlaici nan kan duhmi khi nihin nan kan chimpi khi thaizing ah a keu cu lai ti zong kha rak ruat tuk duh hlah u. Thlaici nan kan tuhmi tu hi Bawipa nih a caan zat tikah a keuter te ko lai. Chimhhrinmi fale, cawnpiakmi fale hi cu kan tlau thai bal lo ti ka chim duhnak si mu. Bawipa nih a caan zat tikah a khoter ṭhan te lai. Hi phungtluk bia nih fiang te a kan cawnpiak bantukin chimhhrimnak le cawnpiaknak um lonak hmun ahcun miphun tiang an tlau te. Sihmanhsehlaw cu umnak ahcun himnak kan hmu. Cucaah nu le pa hna teima ko u timi te kha thazaang von pek ka duh hna. Tampi ka lawm. Tu minute 30 biahalnak biaruah ṭinak te kan van ngei ta lai. Macun biahalnak kan ti tikah tuchun ah hin bianabia nan theih duhmi te ka mah hi te hi tam deuh in van kan chim tuah hnik timi tete hna nan saherhmi zong kha van hal u ti zong kha van chim ta ka duh. Kai lawm. Sia David keimah min cu Van Nun Tluang ka si. Na kan cawnpiakmi kan i lawm. A ṭha taktak ti te kha hmasa van chim ta ka duh. Hi pakhat te van hal kan duhmi cu nu le pa nih hin cawnnak kan chambau deuh, relnak kan chambau deuh zong a si kho men. Hi kan fale te tu i teenager pawl khi nu le pa nih kan dawt hna tiah kan langhter tikah Laimi cu muai kan hmang. Maw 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 tiah ka tute aw tiah muai kan hmang tawn. Khikhi kan fale nan duh bak lo khikhi. Kan i chuah sual tawn khikhi. I Mirang nih harassment an timi khi a zei zawn te khin dah harassment a si i kannih nih le kan dawt hna tiah hak tu cu an theih nain kannih hak khi kan thiam lo. Kha tikah a muitam khi kan hmang tawn i khate kha a zeizawn khi dah harassment a si le ti kha nan nih cawngmi kha chim awk a ṭhat ahcun kan chim lo kan duh ko kai lawm. Ah, na question ṭha bak. Ka van leh colh tak ko lai maw? Mah te kha chim ka van tim na te khan caan ngei ti sual lai lo tiah ka chim ti lomi si. Ah, sianginn ah hin harassment hi tam tuk a tong cang. Physical abuse, sexual abuse a tam tuk kan tong laimi nih hin tu hi. Laimi cu kan hei phuang lo i maw kan tonmi thil khi ningzahnak ngan tuk ah kan chiah tikah khin kan chim lo mah kan thuh dih. A tongmi zong nan um kho men. Cucaah nulepa kan i ralrin tuk a haumi cu kum nga kum nga kum ruk siang kindergarten a kai cangmi cu kanmah nih ti kholh ti lo a ṭha. A nu nih kholh seh, nu si a nu nih khan bawm ko seh, pa si a pa nih bawm seh. Na bawmh tikah a muai hna muai piak hlah ma kha. Cun kum nga tang hrimhrim hi cu ti kan kholh tik hna zongah nu nih nu kholh ding pa nih pa kholh ding ralring tuk bak hau ma kha. Cun siangkai cangmi le bang cu extra careful kan si hau. Cucun nuphung ngeih ning hna kha nu nih chimh ning a no lio tein na chimh cang hau. Kum sarih kum riat si ah khan na chimh cang chim cang. Cun pa si ahcun purity a kal ve nak maw pa he kum 12 13 lawng purity kan kal ve. Kan pa sinak maw a van sinak ah tampi chimh ve hau. Cun kan kuh hna tikah takin i kup ding si lo. Tahchunhnak kan ṭang le ṭang ka kuh ding si lo. A kam deuh in kuh ding hei ti bantuk maw. Cun kuh zong kha kum hra cung hi cu ka chim bantuk khan kan kuh dan te kha kan thiam ngaingai hau. Kan liang deuh in kup hna usih. Cun muai tuk tek hrim kha cu a ṭha lo. Muai tuk tek hrim cu a lu ah siseh, a keng siseh, a tawk le bang na muai cu kan lo cang. Makha a zeihmanh a muai ding si lo. A lu zong a zeihmanh a muai lai lo. Kum hra tang kha cu na kuh tuk kha poi tuk lem lo. Natin A nupa sinak aa hngal cangmi kha cu na kuh tuk lo a ṭha. Kuh lo cu a ṭha ṭhan lo, na kup ve ko, hak ve ko mu. Natein nan ṭangṭang tongh tonghter hei ti bantuk, nan tai le tai tonghter hei ti bantuk kha cu na tuah lo bak hau. Mah kuh ding te a biapi tuk. Midang fale zong nga lo. Midang fale zong nangmah fale zong. A ruang cu makhat khan kannih cu dawtnak he kan ruah ko cu nate khan siang va kai tek an sia sia mah ti nan va chim hna an va chim hna tikah problem ka rak chuak. Ka pa nih cun ti a ka khol le ka nu nih cun ti a khol le ka pa nih cun a ka kuh e timi kan va chim ṭhan i herh lomi tiang khi an va tong ve an tam tuk ma kha. Vaya Bible conference kai tung ahcun te okay ma ka min kha Mang Chawn si ICBC member ka si. Eh, nihin cu minung pakhat pakhat cia kan hal hna le na biahal pang len ka ti se le nanmah no si ko seh. Eh, van hal kan duh mi te na kan cawnpiak mi ka ṭha tuk eh kan theih cia zong na kan remind kan theih lomi zong kha tampi um te ka ruah ka lawm ngai te. Eh, van hal kan duh mi zei dah si ti cun chungkhar pumhnak kan tuah tikah khin cheukhat nu le pa nih cun te kan fale kha kem hmanh suimilam pahnih pathum na cel le Bible chapter pakhat he ziah na rel khawh lo pahnih zong kan rel ding se ti khin hnek hmang mi khe kan um. Cun cheukhat nih cun te chapter pakhat kha ngakchia ca a tam tuk caang khat te kha tahchunhnak ah phungthluk bia ngan pakua hme pahra te Bawipa ṭih cu fimnak hramthawknak a si ti vialte khe a cawnpiak a za te ruatmi kan um. E mah zawn ah khan nangmah na hmuh ning te zeidah a ṭha deuh chapter ning a relpi kha ma ṭha deuh maw Bible caang tete i cawnpiak kha dah a ṭha deuh timi kha na kan chim kho hnga maw tiah ka ti ka lawm. Vun kan hal lengmang ko na habin de behel nak ṭha tuk a biapi tuk mah te kha zeidah a ṭha deuh ti kan van zoh hlan ah maw kan fale sining kha kan van zoh ta hau. Tahchunhnak ah Pathian bia hmanh a rel bal lomi cun a thluak a hum sang deuhmi te ko ning law ngakchia kan sining aa lo cio lo cu maw tlawmpal thluak ṭha deuhmi thluak rang deuhmi cin kan ṭhawng deuhmi an um cheukhat tlawmpal te an nuar deuhmi an um chim ngai lo deuhmi an um na fa chim ngai lo deuhmi a si le a slow deuhmi si ahcun chapter pakhat na relpi a si a ca har tuk cang. Cun ngakchia te a si a hrimhrim ah khan cun kum hra tang lebang a si ahcun chapter 1 chapter pakhat ca sau tuk. Nangmah na khan direct pi hi hi khi kan chim kho lo na ti khi nanmah nih nan theih hau ma kha. Ka fa hi a theihhngalhnak hi a tlawmpal te a Bible theihhngalhnak a tlawm deuh, a slow deuh, chim ngai lo deuh na ti si ahcun cacang pakhat te zong ka ṭha kho. Sang pakhat te maw pakhat na na ram la na chim lai next week ah pahnih pathum tak na kai thlom lai i kum khat kum hnih hnu ah khan chapter 1 zong nan va phan te ko hna sihmanhsehlaw Pathian a duh taktak mi Sunday school hna zongah cawnnak ṭha te ngei i Pathian bia a duh taktak mi cawn duh taktak mi hna cu one verse lawng na chim a caah a tawi tuk cang saupi chim ko based on your children kan ti lai cu na fale te ah khan aa base na fale te ka zei bantuk level dan si timi kha nangmah nih ka theih khawh van i zuam law oh ka fa hi tluk hi tluk a si timi hoih in khan van chim cun topic zong kha nangmah nih thim piak ka fa nih hin tutan cu ka zoh lengmang tikah nu le pa upatnak theih her deuh upatnak cun nu le pa upatnak kong kan hei chim lai. Isaac in kan thawk lai, Abraham kan thawk lai. Abraham nawlngeihnak, Isaac nawlngeihnak, Noah nih Pathian nawlngeihnak, nu le pa nawlngeihnak. Hei ti bantuk khan maw? Nangmah nih zei bantuk dah kan cawnpiak lai ti ka topic zong van thim pakhat asilole book by book maw? Book by book hi cu tlawmpal te a van har deuh lai caah khan topical hi van kal ta u law Pathian an van duh ngai cang Bible hna an van theihnak tam pah cang khin cun cauk pakhat te ka thim u law chapter te ka van rel ti u law pate kan ṭha kan van let kho dik maw? Um lo ahcun keimah hal kan duh pah ziar ve. Uh, general uh, generation gap kong te hna kha kan chim lengmang i mu. Mah kha hman vei ah cawn awk ṭha tuk mi cu va si i uh, mah khi khi gap kan ngeih khunnak a ruang pakhat khi hika lei i freedom le right kan an hman rak hman tuk mi nih khin tampi bia chim rua tiah ka ruat i nangmah na hmuhnak dan ah te kan rak i ratpi mi Lai nunphung te zong cu a chia dih ti awk cu a ṭha ve rua lo ti khi ka ruat tawn. Ruang cu Bible ca ha a kaih deuh mi khi Lai nunphung ah khin zeimawzat cu um ve. Cun hika lei i freedom le right an hmanmi khi Bible ca he aa kalhmi zong khi um pah len ve te. Kan fale duhnak kan zul hna tiah palek te hna nih na fanu na ngaihchiatter ahcun na fapa na ngaihchiatter ahcun ti cu nu le pa cu tlerh cu si tawn tikah khi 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 nunphung pakhat bantukin mah upadi cu si nain nunphung pakhat bantukin va ruat usalaw fale cawnpiaknak ah hin Lai nunphung hi hlonh awk ṭha dih maw? Tahchunhnak ka chim sisi ahcun ka unu pakhat hi Marelu a um i ani rianṭuan bak lo a fale bak umpi hna i an nganpi tiang amah bak nih a zohkhenh hna tikah Lai nunphung te kha hman ko cawnpiak rak ngai hna caan caan ahcun vai amah hi si khau an a fale nih hin an chuahka te umpi hrat cu palek auh phun le khet na nauh ce old fashion na si hei ti phun zong hi an thluak um lo atu tiang hin cun cawnpiak khawh ko rua hna ti khin ka ruah i Lai nunphung zong hi vun hman thiam ahcun a rak ṭhatnak hi um ve rua la maw ti khi ka ruat i makha te kha compare kan tuah piak law Mirang nih an hmanmi upadi le nunphung hna ṭha dih maw timi te kha pakhat te. Cun pahnihnak ah Indiana vai ah sining in kan chim ahcun tahchunhnak ah innlo ṭha kan duh ngai, motor ṭha zong kan duh, thilpuan ṭha zong kan duh tikah kha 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 nu le va cheukhat cu pahnih i rianṭuan lo ahcun bill bak khan pe kho ti lo tampi kha an um mah bantuk kha maw an um tikah pahnih in rian an ṭuan tikah cun an rianṭuan caan zong kha eng hi fale don thlah umpi cu chim lo quality time timi kha cu a hlat ngaingai cang umpi chim lo ma kha kha a don thlah ko hmanh ah khan an buai cang mah cu cu teh fale kan cawnpiak nak hna le innchungkhar ah hin zeitluk in dah kan donh mah cu teh nangmah na se herhmi zeidah chim awk na kan ngeihmi maw ti kha hal ka vun in duh ka lawm. Ka lawm tuk. Nangmah nih theih do man lai eh. Si ka ka ti khawh tawk te ka van chim ve lai maw? A pakhatnak ah Lai nunphung hi tin va chim ning law khuate tete rak um deuh mi ngakchia an rak fal deuh. Khuate tete tikah Laimi tlawm deuh kan rak umnak ngakchia an fal deuh hna. Khua ka tlawn lengmang tikah hin curuang cu kan nu zong hi Arizona bak ka va ṭhit. Indiana nungak tampi an um ko nain capo bia. Ah, zeitin dik si khuate tete rak um deuhmi a Laimi tlawmnak rak um deuhmi kan fale hi nulepa chim rak ngai deuh. Cucu Lai nunphung deuh na kalpi ca si ko ti ka hmuh kei mini mu. Khuapi deuh khi tikun Indiana, Texas hrawng a tam deuhmi DC hrawng mu kan umnak kan fale tu hi Laimi kan tam ko na ti America Americanize deuh Mirang deuh bantuk an um. Texas Laimi an tam bak cu mu Indiana zong Laimi kan tam bak cu na tein zeitin dik si Mirang nunphung deuh kan nung. Khuate deuh Laimi tlawmnak rak ummi tu khi Lai deuh Lai deuh in rak nung i khua khi tampi a ka ruah ter ngai. Zeiruang dah a si cu ka va thei thlu lo bu ah maw. Tahchunhnak ah Columbus Junction ti ko ning la Columbus Junction Laimi an tlawm te maw. Cu an fale hna chimh an ngeih hna ning he ka cawnpiak hna i ṭhu ka ti nan ṭhu dih, dir u ka ti nan dir dih. Ka zon cun ICBC zong hin ka ra crusade ka tuah ngakchia pawl ah CEBC zong ah kanmah bu zong ah ṭhu ti zong ṭhu lo kan zong atu cu an an hmai hmai an nor ngai cang an ṭha lo ka ti nak sa an khan maw kan tlawmpa te kan i dang deuh ko i minung kan va tan ruang kan va tam ruang le culture a tampi cu va um ko bu ah Lai nunphung a rak ṭha tuk ti ka chim duhmi ka langhter duhmi ka si. Kan nu le kan pa nih Lai cawnpiak te nan rak kan cawnpiak mi hi a ṭha tuk. Lai cawnpiak kha Lai cawnpiak kan ti tik khin zeitluk dah a va si ka hngal lo. Kei ka nu le ka pa nih an ka vel bal lo. Tahchunhnak ah maw cawn duh kha a kan cawnpiak peng. A thla kan cawnpiak peng. Khi Lai cawnpiak ka ruah kei nih Lai cawnpiak ka translate ning ah khin an kan chimh, a kan cawnpiak, cun thil an kan tuahpi. Nu nih si cun kheng na ṭawl hrim hau ti khi an thei chimh hna. Pa na si ahcun hi inn ramh hna na thiam hau. Hi ti bantuk khi ka nu nih a ka chimh cu pa zong na lo lo. Pa simi cu hram zong ten tuah hei ka ti ti bantuk khi mu. Hi bantuk Lai cawnpiak ka hei ruat i caan tampi ahcun Lai cawnpiak hi a rak ṭha tuk. Sinatein ka chim bantukin kum 40 le kum nga tang lei hi cu Lai cawnpiak lawng kha a za ti lo. American contract kan theih hrim hau. Hi thil na tuah ahcun cozah pi law tang ummi kan si tikah khan na fale hna na sik na vuak tuk hna cun pelak nih nan tlaih kho cu hi te bantuk kha mu ka nunphung pi zong kha na theih ve hau e cucaah cun kei cu a pahnih mix ah khan a ṭha lai ka ti. Lai culture tu hi zakhat chungah 70 hmang usalaw Americanized American culture tu hi zakhat chungah 30 hmang usalaw a ṭha lai dah ti khin keimah ka hei ruah ning ka hei chim bia cun pahnihnak ah kei cu tin ka tuak cu kei hi business kai mi ka rak si le ka no lio ah Nu le pa he nan lahkhah ka nan tok si kan van tuah hna lai maw? Nan lahkhah he a tam deuh hi thlakhat ah thong li hrawng nan hmu, thong thum kal le thong li kal thong li nan hmu tikah usih overtime nan tuan ngai caah after tax thong li nan hmu. Thong li nan hmu i nan inn man inn man inn bill ah hin inn bill le insurance ah hin thong khat le zanga kal. 2500 tang. Motor ṭha nan i cawk i zaruk nan pek. Mah cucun thla fatin te ze nan kainak hin thong kha hrawng bak nan dih nan ze kainak hin ne le ding nan va cawk. Mah cucun cheu nan chia lo cu mu. Mah cucun thil pawl nan i cawk i eledin ti lo in thil hnipuan nan i cawk i thlakhat ah hin zanga hrawng nan hman. Mah cucun ṭhadan ṭha, ihkhun ṭha, thil ṭha lo te nan cawk i manli phei nan tuah hoi ma zong kha thlakhat ah hnih hrawng nan chiah. Cher ka chiah kum ti lo. A tangmi um ti lo. Thong li nan hmu nain. Number one cu mi hi business a thiammi pawl nih sipuazi thiam pawl nih timi cu mu na hmuhmi zat in hnar cheu lawnglawng hi bill ah kal seh ti khi si. I 50% hi cun saving ah kal seh ti khin an ti. Kannih cu Laimi cu kan hmuhmi zatnak in a pin le ah khin thil kan ngei. Cucaah khan nu le pa kha kan pahnih kan rian ṭuan hau cang. Nu le pa pahnih kan rian ṭuan hau cang tikah innchungkhar kha kan hruai kho ti lo. Cun kei cu kum hra tang ngakchia hi cu nu le pa nih umpi a nu nih umpi selaw ṭha bik tiah ka ruah. Sunday school ah hin kum li chung bak ka um cang i ka nau le te ka zoh lengmang ti hna zoh lengmang hna tikah nu le te na rak umpi mi fale cu an i dang deuh hrimhrim. Zakhat zakhat tete zong kan piah khawh hna. An nu le pa ka auh hna lai kan piah hna lai nan khuaruah har lai. Nu nih rak umpi mi hi cu an fim deuh hrim ko. Cucaah cu cu dirhmun kan phak khawhnak ca ding ahcun nan inn man a tlawm deuh hau. Tu cu inn ṭha kan ngei kan inn man fak tuk cu. Motor ṭha kan ngei kan motor a bill bill nih a kan thah. Thlakhat nikhat rian kan ṭuan lo hna daw kan kan lungre thei cang cu. Zakhat kan ṭuan lo hna kan lungre thei cang cu. Cucaah cun tin van kir ṭhan ko. Nan inn kha va zawh dih ṭhan law inn man fawi te va cak ko. Na motor kha va zawh dih ṭhan law zakhat ah 50% ka saving chia u. 50% saving chia u law 50% a fawinak cu thlakhat ah thong li na hmuhmi kha thong li na hmuhmi kha thong hnih ka cu tawng hlah thong hnih ka hmu ti ruat. Na inn man ah khan thong khat kal seh. A tangmi thong khat kha bill ah kal dih seh. Bill ah ei le din kal dih seh. Thong hnih ka saving chiah peng. Mah saving kha hmailei harnak na ton tikah na inn man na pek khawh lo tikah na dam lo tikah mah na kha pek pek ṭhan te lai. Kan nih cu Laimi cu khi financial planning zong kan ngei lo cu cucaah khan innchukua kan dir tikah pastor te nih counseling pek hau ka ti lengmang mi kha ma kha si kan tuak lo kan tuak lo ma kha. E, cucaah cun khi rian nikhat kan ṭuan lo khin kan lungre thei tuk. Mah ruang khan fale te caan peknak caan vialte a chuh dih timi kha ke ka hei hmuh tawk in. Keimah seh aw ka van hal ve tuah ning law Saya David kan i lawm tuk ti kha van chim tak duh ve. Ka van i hal duhmi cu hi si nang hi ka ram zong ah hin a no lio te deuh i a ṭhangmi na si mino lak zong ai kommi ṭhu dir pengmi na si hong si tikah khin hal ka van in duhmi cu kan fale te ṭhanchonak ding ah hin ti ko church nih zeidah kan tuah khawh hnga nihin i kan kal ning system lawng hin kan fale hi kan handle kho tak maw tahchunhnak ah worship hna upalak ah duh zong duh lo zong ah pumh pi ti bantuk maw cun pakhatnak Khrihfabu nih hin kan fale kong ah kan budget te hna kong zong ah khan siseh resource zong ah te resource zong ah lai chim in ai manh mi paoh hoi ko chim ter hei ti bantuk maw kai lei siang kai le kai lo thiang salem ti lo ti ti bantuk te pawl kan chat kan system pi hi budget in siseh kan kan hruainak in siseh kan zeizong kan leadership vialte tiang in cun cheukhat Khrihfabu cu nu le pa kan i rem lo tikah pakhat le pakhat doctrine issue si lomi zongah bu kan i ṭhen lengmang. Kan i ṭhennak nih khin kan fale khi impact a tuah hna maw? Khi nu le pa kan i ṭhen tikah kan fale impact a tuah ding kan ruat ti lo. Khi pa he Pathian thangṭhat cha cun vaya vancung khua zongah khan dang dang um ko si ti pungsan khi kan i ṭhen vial. Kai ti dum cu khi vialte tiang khi zei khi dah khi bigger picture kan neih khawh hnga kan ruah khawh hnga zeitindah kan fale te impact an tuah hna timi khi na kan chim khawh hnga ti kha van chim ta ka duh ka lo. Ka u le te ka sia le te tu nih an ka hal ṭhan i an tu nih chin hna sala ṭha deuh hna kan sia bik le hin sia John nih siseh nan ka dawt cak si ka lawm. Of course pakhatnak ah cun Khrihfabu kan i ṭhennak nih hin kan lungthin a hrawh tuk mano pawl. Kan ni zong he Khrihfabu an kan chuahtak men rak um bal le cun kan lungri rak keimah mano upa ka rak si lio si siap chap e ka rak tal ve lio si le kan lung ka rak fak ngai kan lung ka rak rawk taktak. Cun Khrihfabu pakhat kan i chuak ngaimi cu mu Khrihfabu pakhat an i ṭhen cu an i ṭhen i biakinn pakhat ah an ni kha pakhat hna kha zinglei na pum pakhat hna kha zanlei na pum ṭhan. Pasal na pum ṭi ko lo kan ti hna an duh lo a dang dang te pum an duh. Kan i ṭhennak a ruang a ruang lo pi kan i ṭhen kan i ṭheng lengmang kan fale te kan rak ruat hna lo impact tam tuk a kan hrawh. Zeitu dah kan hrawh ti a si ahcun maw Khrihfabu aa ṭhenmi pakhat nih a hei chimmi cu Khrihfabu kan i ṭhen i music thiammi vialte kha khatlei bu an chuak dih te kannih kha thiammi kan um lo te an an kan cawnpiakmi cu kha khatlei bu kan tei hna hau music nan thiam dih bak hau khatlei bu kha an kan zuam cawhter ti cu Khrihfabu pakhat le pakhat an kan zuam cawhter ti cu kan pa mah cu pastor te nih an ti an ti rih hoi ti le va um ko seh impact tam tam tuk a kan tuah mano lungthin tam tuk a kan hrawh i mano i sersiamnak zong a tam tuk te a kan hrawh. Cun of course a pahnihnak ah atu lio kan hruai ding hin cun kan upgrade cu hau ko. Zeitin setset dah kan upgrade lai ti cu ka hngal thlu ve lo nain khan kan bu minung lu zong ca ngeih hna minung zahnih kan hruai ding le zanga kan hruai ding kha aa lawh ding si ti lo. Zanga kan hruai ding le thongkhat kan hruai ding aa lawh ding si lo. Thongkhat kan hruai ding le thonga kan hruai ding aa lawh ding si lo. Atu cu bufa in khi mega church nih kan hruai ning ka khat dih cu system kan kalpi ning khi mah system pi khi cu something is wrong sa cang ko. Upgrade cu kan hau. Zeitin set dah upgrade kan tuah lai ti cu ka hngal thlu ve lo. Research tampi kan hei tuah ve hau rih hna. Natein pakhat kaa fianmi cu mano pastor kan ngeih hau. Minung member zahnih kan si ahcun zahnih cung cu mano pastor pakhat tal cu kan ngeih hau. Zahnih le zathum ka kan si mano pastor pakhat kan ngeih hau tiah ka hmuh. Zanga kan si ahcun pahnih kan ngeih hau. Thongkhat kan si ahcun pathum pali tal kan ngeih hau. Thonghnih cung kan si ahcun mano pastor pathum pali kan um hau. A ruang cu mano pastor ka ti tikah khin kan thiam deuh kan thiam deuh kan ṭha deuh ka tinak salon khan anmah pawl le pehtlaihnak kan ngei kho deuh cang. In CBCUSA buza leng hi buza le bu hleithum kan rak si lio ah khan kanmah mino hna nih kherhhlainak kan tuah i CBC USA chungah thong 30 le thong hnih le tlawmpal hrawng minung kan rak um. Cu chungin kum 30 tang he thong 18 bak kan si. A fiangmi cu Laimi pi hi kum 30 in a cunglei nakin kum 30 tanglei kan tam deuh. America mi Laimi pi hi mu. Zeizat setset dah kan tam deuh cu kan thei lo nain kan tam deuh hrimhrim. Nanmah bu cio zong khi va va tuak u law kan ni bu hi thong hnih kan si San Francisco kai mino zaruk kan si cu mino tal rih lo in mu. Ka i chim duhmi cu mino kan tam deuh tikah hin cu nu le pa cu puitling nan si cang. Nan puitling cang. Hruai nan hau tuk lo. Hruai herh deuhmi an ca tu ah khan kan chawva kal deuh seh, minung power zong a kal deuh hrimhrim ka hau. I zeitin siseh dah kal lai ti cu ka hngal lo bu ah khan cucu kan kan kal hrim hau ko timi te kha ka hnel i duhmi cu si. Kai lawm siangpar ka si CEBC ka si. Kei van in hal ka duhmi si te siapa tuchun na kan cawnpiak mi hi kei zong keimah pumpak zong kai lawm tuk kai lunghmui tuk timi te kha hmasa van chim ta ka duh. Hika lei kan fale hi kei zong teenager ka nei ve mi ka si caah khan na theih bang ka ka lei kan fale hi lai lei kan nu le kan pa he kei cu kan i keih lo bak nan fel lo bak cu mu. Si si si. Nan fel lo tuk tikah Nan tak nan i kholh zong ah nan travel zong khi nan i hnawt le tikhin tang ah nan chiah mei. Kiti khin kan van in cak men hna zong khin le kan fale nih khin nan rem fawn lo le vei nan fel lo tuk ve tikah nu le pa nih van sik deuh ah le khi a lungrawk phun bantuk depression bantuk khin nan um fawn. Khi ruangah khin zeiti khin dah nu le pa nih khin khi bantuk zawn te kan fale khi kan i cawnpiak ning a si hnga le tindah kan i chimhhrin ning a si hnga timi te khi kei khi van in hal ka duhmi si tampi kai lawm. Na mawh bak lo makha kan ton cio dih mi si. Ka thei thlu ve lo natein tip tu kan pek lai maw? Ngakchia hi cawnpiaknak caan ṭha bik hi kum li in kum riat kar si an ti. Kum li le kum riat kar ah hin patak te kan cawnpiak hna hau cang. Kum li a ngakchia tuk si lo, cawnpiak za cang. Kum kua kum hra hnu in cun a tlai hmanh khi va tlai cang. Atu cu Sunday school camp timi hi rak um bal lo cu 2019-20 hrawng kan um. Mah hlan cu fale te hi mino camp lawng rak um cu youth camp lawng. Atu cu Sunday school camp kan va kir hau cang high school maw. High school lawng silo tu cu middle school kan va kir hau cang. Middle school tang nga tang ruk tein kan cawnpiak na hau cang. E kei chim duhmi cu kan kan i cawnpiaknak ah va ṭum khi a no tein kan rak thok lengmang ka hau cang i cun atu na van tonmi kha kan ton cio dihmi si i teenager ngei mi paoh nih zeitindah kan tuah hna lai ti cu a solution pi cu um dih lo bu ah khan a pakhatnak ah cun nu le pa hna nih khan nan chim bak a hau ko ma kha hihi cu ṭha lo timi te ka chim bantuk khan teachable moment khan na ser hau. Na fa kha game ah passes lang passes game hei duh ngai men lai dah ka te. Roblox na kha tahchunhnak ah fanghram han kha he Roblox kan va caw lai tila chawhpi pa law ka fa travel hna hi ti hi tikhin every detail ka chim ko atu ami a palh mi paoh kha mu rol chuan rol zong kheng zong ṭawl ding si timi te kha teachable moment ka ser nifatin te si lo khan mu thlak te bantuk kha. Pahnihnak ah na dawtnak kha a caan caan cu nu le pa nan kan dawtnak khi sualnak license kan hman cu phundang kan chim si ahcun nan kan dawt tuk ca khin a poi lo tahin kan hei ruah. I punishment timi te khi tlawmpal te chimhhrimnak kan ti lai cu ka fa hitin um ca hin tin um ca hin a ṭha lo. Cucaah cun na phone kan chuh chung lai hi nangmah ca si timi kha depression bantuk zong um chung ko seh nikhat hei ti bantuk cu mu ing ta ve ko seh a hau ko ma kha ke ke hei theih khawh tawk. Cun nangmah lawng si loin khan kan nanmah lawng si lo khan Khrihfa bupi kan ṭanṭi hau ma kha Sunday school zong ah kan i cawnpiak hau. Nu le pa na upat hna lai na ṭihzah hna lai timi kan i cawnpiak hau. Cun camping crusade zong kan tuah lengmang hau. Voi hnih voi thum pi zong kum kan tuah hau cang anmah ruang bak khan ke Pathian bia kan cawnpiak hna hau, nunzia zong kan chimh hna hau. Ap lam kip in khan Khrihfabu lei zong nih ministry le program tampi ngeih piak hna i tuahpi hau i nu le pa lawng rinh lo in kan kan dihlak in kan ṭanṭi hau. A phi ka thei ka thei thu lo bu maw pakhat pahnih te. Ka han sia David na cungah kan lawm tuk. Keimah pumpak zong in tam tuk kai tharchuah dingmi um timi te kha kai fiang ngai, kai lawm ngai. Kai kan hal duhmi cu a cha school kainak lei kong ah hin si. Kan fale hi atu ah hin kan nan theih dih cio bangin kum nga kum ruk in hin Lai holh hi ṭha ṭhi in fiang ti hna lo. Mah tikah hin cha school sia te kan ti tik hna hin khawlei kai lio mi kan fale mino deuh kan fale nih an chimh a ngai deuh ding mi paoh hi an si khawh tawk in volunteer in kan fial hna. Le nangmah na ruahnak te van kan share ve law ti ka duhmi cu mi hi bantuk ah hin kan fale CE teacher hrang ah hin holh a thiammi deuh hin maw a ṭha deuh ko tiah maw na ruah a si lo si ah khamh fiang cang i pianthar i mu lungfim cia deuh mi upa deuh nih cawnpiak hi dah a ṭha deuh ko ti na ruah mi pahnih te hi van ka shin piak law ka duh mu cu a pahnihnak te ah van hal kan duh rih mi cu kan fale CE kan cawnpiak hna nak ah hin Banabia CBC USA kan pale nih a kan chuahpiakmi cawnpiaknak hi mu KG1, KG2 primary, junior tin step tein kan cawn ah dah ṭha ko a si lo si ah nitin kan hmuh tonmi in kan fale hi zei kan tala cu thil thlen ning in mu cawnpiaknak buk um theng lo in dah kan kal ah hin a ṭha deuh mi hi te hi zaangfahnak tein van ka shin piak kho la ti ka duh kai lawm. Hello. Sunday school teacher training nan ngeih hau. Sema bia question kha van kan ruah ning kha aa dang cio hna i kei cu ka hmuh ning ah mu Sunday school i a focus khi zei dah si ti kha kan i fian hmasa hau ti ka hmuh. Sunday school cu a pakhatnak ah cun Pathian bia bak a si ko. Pathian bia aan fian khawhnak ca dingah zeitin hoih dah kan chimh hna lai ti kha kan number one goal cu si rua ti ka ruah. Cucaah khan a pakhatnak ah cun siasiam ah te hi an pianthar cu bak ca hau, Pathian duhmi cu an si bak ca hau. Natein upa lawng te nih khin tahchunhnak upa lawng te nih Sunday school hei chim hna selaw zei khi dah va lawh hna? Ngakchia khi an chimmi kan fiang thlu hna maw? Question ka um ṭhan ve maw? A boring tuk an va ti lai maw zeitin an va ti ve hna? 50-50 si hau. Salola 50 70 30 hrawng kan si hau. Kan in cuh vak hau. Mirang holh in khan caan caan chim ve an hau. Cun Lai holh ka chim ve an hau i zakhat zakhat ah khan Lai holh lawng si thlu kho lo, Mirang holh lawng si thlu kho lo kan cuh a hau. I khamhnak thawngṭha hna cu Lai holh kan chim hna tikah anmah ngakchia chim hna kum 14 kum 15 man fiang lo cu Mirang holh bak in kan chim ta hna. I an Mirang holh an theih hnu bak in khin mu kei zong ka hmuhmi cu hi si Sunday school kum li ka ṭuan chung ka zoh tikah Pathian a theimi ngakchia nih hin cun holh thiam duh a duh. Lai holh thiam bak a duh. Cun Lai holh zong an thiam. Van Jesuh Khrih nih Matthai daruknak a chim bantuk van a pannak kawl hmasa u ti bantuk khan Pathian bia an theihnak ding hin kawl hmasa u selaw Pathian bia an theih hnu hin cun a dang vialte chap chih kan si ko lai ti khi kei cu ka zumh ning bak si. Cucaah cun Sunday school ah hin Lai holh theimi nih Lai holh zong chim ding si ko. A tam deuh hi cu Mirang holh lawng an fian caah hin Mirang holh chim an hau ko. Mirang holh lawng te kan chim lai tanak salon khan thawngṭha zawn te hin cun Mirang holh chim ding si ko e. An vun upa deuh tikah hin tangkua tanghra nan kai tikah cun cu Pathian a duhmi hin cun Bible ca rel ram aa thawk i Lai Bible ca le Mirang Bible ca hna van rel tik hin Lai holh hna hi an vun thiam ko. Cu hna zong tette ka hmuhmi an tampi an um. Tu kan mah mino chungah mu kan nih kan nih hi Zophei kan si le kan nih cu holh phun li bak kan holh hoi cu. Zophei zong Zophei zong kan holh, Hakha zong kan holh, Senthang holh zong kan holh, Mirang holh zong kan holh. Kan nih kan bu cu holh phun kip kan hmang. Pentecost ni bantuk kan si. Holh phun kip kan hmang e. A nuam tak rak i pum ve hmanh u. A nuam taktak. E, a hnu ah cun Pathian a piang tharmi kan fale na khan Pathian bia in khan an cawng ṭhan. Mino ahcun Lai holh lawng te kan hmang ko. Mino hin 100% Chin kan hmang ko. Sunday school tu ah khan kan mix an fiannak ca ding ah mu. Cun cawnnak ah khan zei bantuk cawnnak ṭha hmanh khi curriculum ka um selaw teacher nih preparation a ngeih lo a si ahcun effective bal lai lo. Cun zei bantuk cawnnak dah kan hman timi nak in khin teacher nih zeitin dah aa timtuah timi khi biapi deuh. Tahchunhnak ah CE director maw, pastor maw nan ngei ngei amah nih timtuahnak hei ngeih hna. Amah timtuahnak pi lawng kha nan nan i rinh si lo le CBCUSA nih an chuahmi lawng kha na rinh si ahcun effective lai lo. Mah kha tlangtar bantuk i thim law a chungah khan cauk rel bantuk rel lo in khan maw preparation kha tampi ngei ve u law cu cawnpiak ning law a ṭha lai timi kha nangmah nih add chih tampi kha na cawnpiak mi ka add chih law. Tahchunhnak amah kha thlathum na hei hman hna thlathum kha nangmah nih a herh na timi na cawnpiak ṭhan lai thlathum kan hei hman ṭhan lai ti bantuk mu. The best curriculum um kho lo, we need the best teacher timi tu kha, effective teacher timi tu kha a biapi deuh. A pengpa a tang le ka van pek la. Asala ka van kha cang la ti le. Inn neitu nih a van dir ahcun. Sia David na kan cawnpiakmi ṭha tuk kan i lawm tuk. Cun atutan Bible Conference ah hin cawnpiaktu ah mino chungin nangmah bantuk an rak sawm zong kha Central Area hruaitu hna zong an thiam tuk ka ti. A ruang cu atu na kan chimh lengmang bantukin a hung lang ngaimi cu nu le pa dirhmun zong a hngalmi, kan fale sining zong a hngalmi nanmah bantuk generation kong vun chim ahcun 1.5 generation bantuk khi kan ca in hleidonhtu bak nan si. Nan biapi tuk i hi bantuk atutan i an vun in hmanmi he hruaitu upa lila zong kha credit vun pek ta ka duh hna. Kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. I biahal ding pakhat ka vun ngeihmi te tu cu atu na chimmi he hin direct in a vun i pehtlaih deuh lo sual si le vun ka ngaithiam law nangmah na vun na hmuh ning he biapi ngai rua tiah ka ruah caah biahal ding pakhat ka ngeihmi a um i cucu zei a si tiah cun atu kan chuahsemnak ram ah ral a tho. Kan miphun harnak fakpi an tong i atu lio ah hin hi Kawl ralhrang sualnak le thahdohnak ruangah hin kan fale tete zong tampi bom nih a puah hna a thimi zong an um, aa hliamkhuaimi zong um, harnak tam tuk a tongmi le IDP camp ah refugee camp ah thinphang thlalau ngakchia a vaimi an tam tuk kan ti lai cu. Hi tluk in kan miphun har lio caan ah hin US a ummi kan Chin miphun chungin kan mino tampi hi awareness an ngei lo maw a si maw asilole kan ram harnak taktak khi an i hrawm kho lo maw asilole nu le pa upa deuh nih hin ṭhithruai kan cawnpiak kan thiam lo maw a si maw zei ruangah dah atu kan miphun dothlennak ah hin kan mino tampi hi an thazaang ka ti lai cu ti a hlei in vun tahnak ah hin an chim tawnmi cu ziah mino hi atu dothlennak ah hin an thazaang a tlawm ko ti hi a si lengmang. Mah hi a hmaan maw? Mino hi atu dothlennak tak ah biatak te kan tuar in tuarnak ah mino nih hin nan pum nan nan thazaang a tlawm deuh ko maw tu hi nan hngal deuh lo maw? Cun a si lo le kan fale hna chung ah hin tah atu hi miphun dawtnak kong le kan ram tonmi kong ah hin chungkhar nih rian zeitluk dah kan ngeih? Kan fale hi atu ah hin kan miphun dawtnak le dothlennak zawn ah hin tah zeitluk hrawng hi dah chungkhur khar nih kan ṭuanvo si Khrihfabu nih kan fale i an hngalh khawh deuhnak ah hin zeidah ṭuanvo kan ngeih timi zawn te hin vun kan chim kho hnga ma ti kha nangmah na hmuh ning bak kha theih ka vun duh ngai caah khan kan vun halnak si ka lawm. Siseh ka lawm. Hi cu ka u le te zong nan thei deuh hna nain na ka hal ve caah ka lawm. Cun tuni ka chim tikah hin ka thei dih ka thiam dih tinak si lawn maw keimah nih ka theih tawk te ka hngalh tawk te kan van share ve mi hna si i mah te kha van chim ṭhan ta ka duh bia. Na van chimmi ah khan maw zakhat zakhat na chimmi a hmaan tukmi cu atu lio dohthlennak ah hin mino kan thazaang a tlawm bak ti hi zakhat zakhat keimah pumpak in kaa vun khan bak kaa cohlan bak. Kanmah millennials pawl hi ka chim bantuk kum 30 hrawng minung hi kan thazaang a tlawm bak. Kanmah nak a tlawm deuh chinchin mi cu kanmah i kan nau le pawl hin si chinchin a tlawm deuh chinchin. A ruang pakhat cu kan kan ram sining kan hngelh lo caah a si. Kan ram kan phak bal lo caah a si ve. Nu le pa cu nan in tuar khawh nan in tuar khunnak cu a cangmi thil kha nan mitthlam nan suai khawh dih. Kei cu thlentlang hna ka mitthlam ka suai kho lo cu tahchunhnak ah maw example for example te ka khin kan lungthin a kan suk ning kha aa dang a fa deuh. Cun cawnpiaknak lak a ṭha bikmi cu short term mission trip i ṭha bik. Ka fa he chim ngai lo tuk a nun bak a thleng zeitin duh cun mission field a kalpi India ram ah va kalpi tahchunhnak ah maw Laitlang zong ah va tlunpi u an nun an thleng bak. Cun Indiana hin Korea pawl nih mission an ngei i cu short term mission an va kalmi hna zong cu an nunnak aa thleng dih. An rak rat tik hin an khuaruah ning pi khi aa dang dih. Cucu an va hmuh ve ruang kan si i kan naule tampi hi an hmuh lo caah a si. I awareness cu kan tuah hrim a hau. Kanmah zong nih kan chim a hau i nu le pa zong nih nan kan chim rih hau. Kei cu hihi next step ah a ṭha bik ding ti ka ruahmi cu mu program pakhat pakhat hi CBC USA nih maw siloah CYO nih khin maw ngei kho hna usih law CYO nih kan va ngei hna seh ṭha va ṭha deuh hna. Nate kanmah tu CBC USA mino hna zong nih kan i timh cuahmah mi ve mi cu um. Atu hi tukum October thla hin CEBC Siacawn te Khrihfabu ah meeting kan ngei hna lai i zeitin dah mino nih thazaang ṭuanvo kan lak ve lai te kha kan i pumpek ve lai te kha meeting kan van ngei lai i cu zong cu van kan telpi te u law ruahnak tete van kan cheu te u law mino ka zawn i siangkaimi kan va tlunter hna lai kan ti kanmah nih air ticket kan cawkpiak hna lai fund kan kawl lai i air ticket kan cawkpiak hna lai kan nau le vialte kan tlunter hna lai doctor simi tu doctor tampi an um cang nurse tampi an um cang anmah hna tu kha cun siang lei ah kaimi education lei a kaimi hna zong siseh cun kanmah Pathian rianṭuanmi hna zong nih kan va tlung lai i kanmah mano lila kha a group pi in kan va tlung lai i kan va kal ve te lai te kha kan i timhtuahmi cu um. A hmunhma bak kan va kal ve ha ko mano kan thazaang a chuahnak ca ding ah cun va kal hna usih, hma hna zong va thla usih, video zong va zeh usih. An tonmi thil vialte ka kanmah mano lila na khan kan va ton ve hnu ah khin kan thazaang tampi chuak lai tiah ka hmuh i cun khi mission trip bantuk in khan short trip kan ti lai maw, zarh khat maw, zarh hnih maw, thla khat maw, kanmah hrimhrim kha va tlun ve kan hau. Kan va tlunpi hna si ahcun tampi effective lai tiah ka hmuh i kanmah mano hrim kha kan va phak hau. Caan hi a van liam cuahmah i chikkhat te dinnak caan kan van tuah lai. Online zone khan biahalnak kan tuah kho ve la maw ti kha a kan request mi tete nan um, kan i lawm. Hika ah hin a rami deuh hi ve lo usa pe deuh si i hmailei ah online program hrimhrim hi ve lo center area nih kan tuah khawhnak dingah upa pawl kan rak chimh hna lai i special online program rat hau lo ding biahal khawhnak zong kan rak tuah te lai i tutan cu rak kan ngaithiam u law timi zong kha a kan zohmi u le nau pawl nawl kan van duh hna. A si ahcun minute 10 lawng caan kan neih cang. Va kal va chuak ta u law van lut colh u. Kan i lawm.